Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv nrog rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj nej tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom me phooj ywg cov me niam hlob txiv ntxawm tsoom nyab cov nus txhua leej txhua tus, es nyaj nej txawm ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no na. Nyob li txoj no kuj yog ib txoj me dab neeg qub qub ntev ntev xyoo los lawm thiab, tab sis muaj lub ntsiab lus hais tias zoo nkauj tau txiv phem nraug, txog thaum kawg thiaj li tau tshwm sim muaj dab tshoov siab rau peb Hmoob lub neej txij nkawm los txog niaj hnub nim no no na. Yog li ntawd kuv yuav muab tham tsis tag rau nej, tab sis cia kuv muab zaj dab neeg coj los tham. Es kuv thov yaum coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom me phooj ywg, yog nej xav paub kuv zaj me dab neeg los nej ho los mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus, es nej thiaj li yuav nkag siab hais tias zaj dab neeg no yog hais li no thiab. Peb Hmoob lub neej tshwm sim nyob li tam sim no, ib txhia neej kuj yeej tseem muaj tej txheej xwm zoo li zaj dab neeg ntawm no no na. Es yog nej ho laj laj mloog thiab nej xav paub tom ntsis tom qab no los nej kuj muab kauv me ntsis me ntsis rau tom ntej thiab tom qab es nej thiaj li paub no na. Yog li ntawd nej ho ua lub me siab ntev cia kuv ho muab pib li hauv qab no rau peb sawv daws tau mloog ib nyuag pliag rau tom ntej thiab, seb ho yuav muab xaus zoo li cas thiab no na, zaj dab neeg ntawm no no na. Nyob rau yav ntuj thaum ub cov niam cov txiv lawv kuj tau tham hais tias txawm muaj ib khub niam txiv lub npe hu ua Vam Meej xeem Hmoob Muas. Khub niam txiv no nkawd thiaj li tau yug tau ib tug me ntxhais. Txwm muaj hnub nyoog li 12 lub xyoos ua cas tus ntxhais txawm cia li txawm zuj zus zoo nkauj zuj zus tuaj mus lawm thiab no na. Ces txawm nyob nyob txwm li ob peb lub xyoos tom qab no nyob li tus ntxhais twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 15 lub xyoos, ces txawm yog ib tug me ntxhais uas zoo zoo nkauj tshaj plaws dua ntais luag tej li thiab. Ces nyob rau lawv lub zej lub zos ob sab ob ncig ces lawv txawm cia li ib tug tham dhau ib tug, ces lawv txawm muab tus me ntxhais ntawd cav cav lub me npe zoo nkauj no na. Mas khub niam txiv Vam Meej Muas no nkawd tus me ntxhais mas nkawd kuj muab tis lub npe hu ua Maiv Liag no na. Ces sawv daws txawm cia li muab cav cav, ces nws lub me npe zoo nkauj txawm cia li nrov nrov mus rau puag pem tej nram tej, ces txawm cia li thoob zej thoob zos thoob teb thoob chaw. Nyob rau lub caij ntawd ces nyob li cov muaj tub ces lawv txawm cia li npaj siab tuaj mus xyuas tus ntxhais ntawd. Ces nyias tau nyias coj tub tuaj mus xyuas no na. Ces yeej tsis xav hais tias yus tus tub es seb puas yuav phim lawv tus ntxhais li thiab. Tsuav hais tias muaj tub ces txawm tub ruam tub ntse los yeej coj tuaj li no na. Ces tuaj thiab tuaj lauj, ces thaum no ces sawv daws txawm cia li tuaj mus ces tuaj coob coob, ces cia li tsis paub yuav tham tus twg tsis paub yuav yuav tus twg li thiab no na, nyob li ntawm tus ntxhais no na. Ces cov tub ces ua li hais tuaj coob coob ces cov tub txawm cia li npaj siab hais tias nyias tau nyias nyiam thiab no ces sawv daws tuaj mus zov thiab no na. Ces nyob rau yav ntuj thaum ub tej niam tej txiv txoj cai ces lawv hais tias txawm leej twg los yog muaj ib tug ntxhais ces yog cov tub leej twg txawm mus rub tau li ib dag lawm ces leej twg tus poj niam xwb no na. Mas tsis hais txog hais tias yus tus tub puas yuav phim lawv tus ntxhais thiab puas yuav nyiam los tsis nyiam thiab no na. Txawm niag tub ruam xwb los tsuav yog mus rub lawv tus ntxhais thiab nyiam lawv tus ntxhais lawm ces txawm tus ntxhais yuav zoo siab thiab tsis zoo los yog hais tias leej twg tus tub mus rub tau lawm no ces niam tais yawm txiv yuav tsum muab tus ntxhais ntawd rau tus tub ntawd yuav li xwb no na. Nyob rau thaum ub peb niam peb txiv lawv cov neeg yav ntuj thaum ub txoj cai ces lawv kuj coj zoo li no thiab. Ces ua li hais sawv daws txawm tuaj mus zov tus ntxhais no coob coob ces txawm tuaj mus npav ntes li ntawd thiab xwb no na. Ces tus ntxhais Maiv Liag no nws niam thiab nws txiv kuj txhawj xeeb txog qhov ntawm no, ces lawv thiaj li tau muab tus ntxhais no ua ib lub tsev coj los kaw tus ntxhais no tsis pub tawm, tsis pub mus ua noj ua haus thiab tsis pub los mus ua hauj lwm tawm rau nraum zoov li thiab. Ces niam thiab txiv thiaj li tuaj yeem mus ua liaj ua teb coj los yug tus ntxhais. Ces txawm muab tus ntxhais kaw rau hauv ib lub hoob tsev, nyob thawm niaj thawm xyoo. xyoo ces yeej ua tsev tso quav tso zis nyob rau hoob tsev ntawd. Ces txawm muaj tus ntxhais no kaw kaw ces yeej nyob hauv tsev xwb nawb. Ces cov tub txawm tuaj mus zov zov thawm niaj thawm xyoo lauj, ces tus ntxhais yeej tawm tsis tau li thiab no na. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces cov tub hluas lawv txawm hais tias, Ab, ua cas tuaj zov thawm niaj thawm xyoo los tus ntxhais yeej tsis tawm li. Yog li ntawd no ces nruab hnub ces yuav tau mus pab niam thiab txiv ua noj ua haus thiab es hmo ntuj no ces mam tuaj zov no na. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces cov tub hluas lawv thiaj li tau xav li ntawd. Ces lawv thiaj li los mus pab niam pab txiv ua noj ua haus. Ces nyob nyob ces txawm muaj ib tug niag tub uas yuav ruam tsis ruam nyob rau lub niag zos ntawd lauj. Ces nws txawm cia li thab niam mus tsev li thiab. Ces nws txawm cia li khiav mus pw tsaug zog nyob rau pem tus ntxhais lawv niam txiv lub kwj tse. Ces tus ntxhais kuj tsis paub hais tias tshuav tus zoo li ntawd tseem zov thiab no na. Ces tus ntxhais xauj xauj qhov tsev ces ua cas tsis muaj Hmoob nyob rau nraum zoov lawm thiab. Tus ntxhais thiaj xav hais tias, Yog li ntawd no ces lawv kuj mus tsev tag lawm ces tawm mus lam cua ib pliag thiab seb mam li rov qab los nyob rau hauv tsev. Thaum no tus ntxhais thiaj li tau tawm tuaj mus nuam yaj ib pliag nyob rau nraum zoov thiab. Ces tus ntxhais tuaj txog qhib hlo qhov rooj ces tuaj mus tawm plaws rau nraum zoov. Tus ntxhais thiaj li khiav loo mus nyob rau tom tshav puam ces thiaj li hais tias, Ab, tshav ntuj npaum no, cas yog nyob hauv tsev xwb, nyob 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 ntsej muag daj rhuv xwb tsis xav nyob li lawm thiab. Es ua cas tuaj mus lam cua ib pliag kom zoo siab tso mam li rov qab mus. Tus ntxhais tuaj mus lam cua ces tus ntxhais txawm cia li hais li no. Ces niag tub ruam ntawd hnov ces nws txawm sawv tsees pem kwj tse ces los txog ntua ces cia li los zuag zog tus ntxhais ntawd puag nkaus rau xub ntiag lauj. Thaum no tus ntxhais nti ua lwj ua liam ces nyob rau hnub ntawd tus ntxhais niam thiab txiv los kuj mus ua teb kuj mus txiav taws lawm thiab. Ces tus ntxhais ces nti ua lwj ua liam quaj los quaj tom los tom lauj ces niag tub ruam ntawd ho cia li tsis kam tso li lauj. Ces tus ntxhais Maiv Liag no nws thiaj tau hais tias, Koj tsis txhob coj kuv mus ua poj niam na. Koj txawm yuav kuv, koj txawm coj kuv mus los kuv yeej tsis yuav. Kuv twb tsis nyiam koj na, es koj txawm coj kuv mus thiab los kuv yeej tsis yuav koj li na. No los niag tub ntawd ces yeej tsis kam tso li ces cia li muab Maiv Liag cab ua ntuj ua teb khiav lwj khiav liam ces cab mus nkag nplho no nyob tom lawv tsev lauj. Ces niag tub ntawd los kuj ho nyob rau hauv zej hauv zos tsis deb tsis ze thiab. Ces cia li muab coj ceev li ceev mus txog ntua tsev ces niam thiab txiv txawm cia li muab qaib los lwm kiag ces cia li muab cab rau hauv tsev. Thaum no Maiv Liag quaj quaj tas zaj tas zog los thaum no ces coj tau mus ua poj niam lawm lauj. Ces Maiv Liag tus niag txiv ntawd niam thiab txiv txawm cia li hais rau niag tub hais tias, Me tub lauj, txawm li cas los mus coj tau los lawm ces zaum no ces koj tsis txhob nrug nyab li, koj ua ke nraim thiab. Peb cia neb nyob li nyob xwb tso es neb koj kav tsij kav tus nyab ntawm ko, kom muaj li ib tug me nyuam mas thaum ntawd nyab muaj me nyuam lawm ces nyab thiaj li ua ib siab rov los nyob thiab, mas nws thiaj li yuav tsis khiav nawb no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces lawv muab coj tau mus ua poj niam lauj. Ces Maiv Liag chim chim siab ces Maiv Liag niaj hnub khiav ces thiaj li tau hais li no. Ces thaum no ces Maiv Liag niag txiv txawm cia li zov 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 Maiv Liag ces tsis tau kev khiav lauj. Tsaus ntuj ces nws txawm muab nws txoj siv tawv coj los mus khi kiag rau Maiv Liag lub duav thiab. Ces Maiv Liag quaj quaj tsis kam los nws muab khi nws li lauj, ces yuav mus los yeej hnov, txawm Maiv Liag nti los nws yeej paub li no na. Ces ua li cas los Maiv Liag nrhiav tsis tau txoj niag kev khiav li lawm lauj, ces Maiv Liag chim chim siab. Ces Maiv Liag niam thiab txiv thiaj li lam muab Maiv Liag coj los mus ua tshoob rau nws, ces thiaj li muab qua mus rau nws ces thiaj li coj mus ua poj niam. Thaum no Maiv Liag txawm cia li ua ib siab mus nyob tas li txoj niag kev chim, mus nyob nyob ces ua cas tau li ob nyuag hli, Maiv Liag txawm cia li ho muaj xeeb muaj me nyuam thiab lauj. Ces thaum no Maiv Liag thiaj li ua ib siab hais tias kav liam, tso es txhob khiav lawm, muaj me nyuam lawm ces khiav los ntshe tej hluas nraug yuav tsis yuav lawm thiab no na. Ces Maiv Liag kuj tswj siab los mus nyob tas li txoj niag kev chim tab sis nws kuj ho tsis khiav. Ces nyob nyob ces thaum no Maiv Liag thiaj li mam los yug Maiv Liag tus me nyuam nyob rau hauv plab. Thaum no Maiv Liag tus me txiv mam li tso siab hais tias, Ab, yog li ntawd no Maiv Liag twb muaj ib tug me nyuam lawm ces nyaj Maiv Liag yuav tsis khiav. Nyob muaj ib hnub Maiv Liag tus me txiv thiaj li tau hais tias yog li ntawd ces Maiv Liag tus txiv yuav mus txiav taws thiab no na, thiaj cia Maiv Liag nyob rau tsev tu tus me nyuam. Maiv Liag thiaj li xav tau hais tias, Ab, cas nws yuav zov yus zoo tag npaum li no, es yus zoo nkauj npaum li no yuav tseem cia tau niag txiv phem dab tuag tas npaum li no ces cia yuav nyob laus rau nws tes thiab los ua cas. Zaum no muaj ib tug me nyuam lawm chim siab npaum li no, ntshe mus los hluas nraug yuav tsis yuav lawm tab sis chim chim siab ces mus ev me nyuam mus lam cua lawm puag pem roob ib chim seb mam li los thiaj li. Maiv Liag xav tau li no ces Maiv Liag thiaj li tau muab tus me nyuam ev hlo. Maiv Liag thiaj li tuaj mus rau pem roob ces txawm tuaj mus txog rau pem kev, ces ua li luag hais txawm cuag li muaj txoj hmoo thiab. Maiv Liag thiaj li tuaj mus ntsib Maiv Liag tus me hluas nraug lauj. Thaum no ces nkawd tuaj mus sib ntsib ces ob, Maiv Liag tus me hluas nraug los nco nco Maiv Liag, nkawd ob me mam li mus sib qawg quaj ces thaum no Maiv Liag tus me Hmoob thiaj li tau hais rau Maiv Liag hais tias, Maiv Liag, ua cas yus zoo nkauj tag npaum, es koj niag txiv es niag phem dab tuag tag npaum li ntawd txawm muab koj coj tau mus, koj txawm ua ib siab mus nyob li lawm tiag tiag los ua cas? Zaum no koj twb muaj ib tug me nyuam tab sis txoj hmoo muaj es koj ho tuaj ntsib kuv thiab. Es yog koj tsis xav li cas no ces cia wb sib phav khiav, es koj tsis txhob yuav koj niag txiv tso es wb thiaj li sib tau no na. Ces nyob li ntawm Maiv Liag tus me hluas nraug los kuj ho yeej muaj poj niam thiab. Maiv Liag thiaj hais tias, Yog li ntawd, ua li ntawd los li ntawd, tab sis koj twb yuav ib tug poj niam lawm thiab yuav ua li cas? Ces Maiv Liag tus me hluas nraug tias, Kuv tseem yuav los twb yog lawv muab koj zij lawm es kuv chim chim siab es kuv lam yuav raws li txoj niag kev npau taws txoj niag kev chim siab xwb. Es yog nyob li hnub no yog koj kam khiav nrog kuv no ces wb kuj sib phav khiav tso, es muab tso pov tseg ces nyaj nws yuav ua ib siab muab yus nrauj lawm thiab no na. Nkawd thiaj li sib tham li no, ces Maiv Liag thiab Maiv Liag tus me hluas nraug nkawd thiaj li sib phav khiav nyob rau hnub ntawd. Nkawd txawm cia li ncaj nraim mus pw nyob rau puag tom hav zoov li ib hmos rau puag tom Hmoob lub niag tsev teb. Ces nyob rau tag kis nkawd twb npaj siab yuav khiav tuaj mus lawm deb deb kom niam thiab txiv txhob pom thiab no tab sis nyob li Maiv Liag tus me hluas nraug ces txawm tsis ho tuaj mus tua noog xwb ces txawm ho tuaj mus sib ntsib li ntawd ces cia li khiav li ntawd xwb. Ces ris tsho los kuj tsis tau nqa thiab no na. Ces thiaj hais tias, Yog li ntawd no ces nyob rau tag kis no sawv ntxov ces wb rov qab mus tso, wb yuav maj mam mus lawm pog nram zos tso, coj koj mus nkaum nyob rau tom peb lub niag ntug laj kab, es cia kuv mus nqa khaub ncaws tso es kuv dag hais tias kuv yuav mus no zov hav zoov li ob peb hmos thiab no ces kuv mus nqa kuv cov khaub ncaws tso wb mam khiav mus kom deb rau pog nram tej mab tej sua niam thiab txiv thiaj li tsis paub. Txog txij lawv paub ces wb twb ho tau sib yuav lawm thiab no na. Ces thiaj li tau sib npaj li ntawd lauj, ces nkawd txawm khiav mus pw li ib hmos. Ces nyob rau tag kis nkawd thiaj li mam rov los. Ces nyob rau hmo ntawd ces Maiv Liag tuaj mus nrog Maiv Liag tus me hluas nraug khiav lawm lauj. Maiv Liag tus txiv kuj tsis paub, ces Maiv Liag tus txiv mus txiav taws los, los txog ces nrhiav nrhiav tsis pom Maiv Liag, ces Maiv Liag tus me txiv mas niam quaj qab zej hauv zos nrhiav tsis tau li. Niam quaj quaj niam hais rau niam thiab txiv hais tias yuav ua li cas ib tsam Maiv Liag ho mus tuag ho tsis tau ib tug poj niam zoo nkauj li Maiv Liag. Ces nws txawm nrhiav tag nrho lawv lub niag zej lub niag zos tod tsis pom. Ces nws thiaj li sawv ntxov tuaj mus nrhiav nyob rau puag tom Maiv Liag tus me hluas nraug lawv niam thiab txiv lawv lub niag zos tom ntej. Ces tuaj txog ces thiaj li tuaj mus noog rau cov Hmoob tod lawm. Maiv Liag tus me txiv txawm ho cia li ncaj nraim tuaj mus ncaj rau hauv Maiv Liag lawv, Maiv Liag tus me hluas nraug niam thiab txiv lub tsev thiab no na. Ces tuaj txog ces ua tab tom phu dis ncaj nkaus rau Maiv Liag nkawd tab tom los mus nqa khaub ncaws nyob rau yuav txog tsev ces nkawd txawm los mus pliab rau nram lawv lub niag qab vaj thiab lauj. Ces ua cas ntsia ntsia mam li pom Maiv Liag tus me txiv tuaj noog hais tias, Niam tais, nej puas pom kuv tus poj niam tuaj txog tom nej lub zos? Nyob li nag hmo cia li tsis pom kuv tus poj niam lawm es yog mus qhov twg no? Ces lawv tias lawv tsis pom thiab no na. Ces o thaum no ces Maiv Liag thiab Maiv Liag tus me hluas nraug nkawd txawm cia li pliab zog nyob rau nrad. Ces nkawd txawm rov qab maj mam ib nyuag ncav taub hau xauj seb nkawd, Maiv Liag tus me txiv noog tag es los tsev lawm los tsis tau thiab no na. ob leeg thiaj li ib nyuag ncav taub hau mus ntsia rau pem tsev seb puas pom los no ces ua cas txawm tab tom mus ncav taub hau ntsia na ncaj nkaus rau thaum Maiv Liag niag txiv tig loo rov qab los mus tsev ces ua cas nws txawm cia li ntsia ib muag pom Maiv Liag nyob rau puag nram lawv lub niag ntsa laj kab tiag lauj. Ces ob thaum no Maiv Liag tus me txiv ruam thiaj li khiav loo ib sab tuaj ti nkaus, ua cas yog Maiv Liag es rawv Maiv Liag tus me nyuam thiab tus me hluas nraug nkawd los nyob rau nram qab vaj. Maiv Liag tus txiv thiaj li quaj quaj hais tias, ua cas kuv mus txiav taws lawm kuv los txog cia li tsis pom koj, es ua cas hnub no koj ho tuaj nyob rau puag tom no es yog neb tuaj dab tsi, es ua tus no ho yog leej twg thiab no na. Ces twb tsis paub, Maiv Liag tus me hluas nraug twb nrog Maiv Liag nyob ua ke nws twb tsis paub ces nws txawm tias yog leej twg thiab no na. Ces thaum no Maiv Liag xav xav ces Maiv Liag kuj los xiam thaj lawm thiab lauj. Ces Maiv Liag thiaj li ua ib siab los mus tham ceev cai rau Maiv Liag tus me txiv hais tias, koj tsis txhob tu siab rau kuv na, vim hais tias thaum ub koj muab kuv zij los xwb kuv yeej tsis nyiam koj, es koj muab kuv kav kav ces kuv nim tsis tau txoj kev khiav es kuv thiaj lam ua ib siab nyob yug tus me nyuam no tag xwb. Es nyob li hnub no ces kuv ho tuaj ntsib kuv tus me hluas nraug, es nyob hnub no ces tej zaum kuv tuaj ntsib lawm ces kuv yuav tsis yuav koj, es koj rov qab mus es koj niam koj txiv mam coj koj mus yuav ib tug kom phim koj thiab es koj tsis txhob tu siab, tej zaum kuv yuav tsis nrog koj mus no na. Thaum no ces Maiv Liag tus me txiv niag quaj los quaj thov los thov lauj, ces hais Maiv Liag tsis kam lauj, ces thiaj li mam li thov rau Maiv Liag tus me hluas nraug hais tias, koj tsis txhob yuav kuv tus poj niam na, yog koj yuav kuv tus poj niam no ces kuv tus poj niam yuav tsis kam rov qab nrog kuv mus lawm na, es koj tsis txhob yuav nws thiaj li nrog kuv mus. Ces ob thaum no Maiv Liag tus txiv thiaj li tau hais li ntawd rau Maiv Liag tus me hluas nraug los tus hluas nraug txawm ho teb hais tias, kuv tsis paub hais, yog koj coj tau nws mus ces nws kuj mus xwb, nws coj tsis tau ces kuv tsis pom qab hais, vim hais tias yeej yog kuv tus me hluas nkauj, yav ntuj thaum ub wb kuj yeej sib sib nyiam thiab tab sis koj muab zij lawm xwb ces kuv thiaj tsis tau. Ces nyob rau hnub no wb kuj sib ntsib ces wb kuj npaj siab yuav los mus sib yuav, es wb thiaj li txhob txwm khiav li no thiab es koj coj tsis tau no ces koj tsis txhob tu siab no na. Thaum no ces nws thiaj li coj tsis tau Maiv Liag lauj. Ces chim chim Maiv Liag tus me txiv siab ces Maiv Liag tus me txiv thiaj li npaj siab rov qab los mus hais niam thiab txiv kom mus pab hais. Ces los txog ces niam thiab txiv yeej paub hais tias Maiv Liag tus me txiv ruam qauj ces tsis tshua zoo nraug thiab ces ntshe mus hais los ntshe tus nyab yuav tsis los thiab no na. Ces niam thiab txiv thiaj tau hais tias me tub lauj, kav liam lauj, tsam no nyab dim koj lawm ces koj hais los nyab yuav tsis los thiab. Nyab yuav mus nrog nyab tus me hluas nraug khiav mus sib pha yuav xwb no ces tej zaum yuav tsis hais li, es los mam li ua siab mus nrhiav tus tshiab no na. Thaum no ces Maiv Liag tus me txiv thiaj li rov qab mus tos Maiv Liag ces mus hais tsis tau lauj, niam txiv los kuj tsis pab tuaj hais. Chim chim Maiv Liag tus me txiv siab ces tuaj coj tsis tau. Maiv Liag tus me txiv thiaj li ua ib siab los mus tsev ces chim chim siab los txog rau puag tom kev. Maiv Liag tus txiv thiaj li los de tau ib teg tshuaj noj rau hauv lub cev, ces thiaj li mus txiav tau ib lub niag pob xyoob nqa los. Los txog ces Maiv Liag tus txiv thiaj li hu niam thiab txiv tuaj mus nyob tsev ntshoo niab hais tias, niam thiab txiv, nej tsis pab kuv hais kuv tus poj niam ces khiav mus yuav tus hluas nraug lawm no ces kuv mus coj tsis tau, kuv chim chim siab ces kuv yuav tsis ua neeg nyob li. Tej zaum kuv yuav tuag na, vim rau qhov hais tias kuv tus poj niam khiav mus yuav hluas nraug lawm ces mob kuv siab dhau lawm ces kuv xum tuag zoo dua thiab. Es yog hais tias kuv tuag no ces kuv txiav tau lub pob xyoob no los tso rau qhov no. Es yog kuv tuag no ces nej muab kuv coj mus faus rau puag pem lub niag roob xyuam yaj puag pem es nej coj cov niag av pob zeb coj mus faus kuv xwb es nej muab tsob xyoob no cog kiag rau saum kuv lub ntxa. Yog hais tias txij li ib lub hlis yog hais tias tsob xyoob no tuag daj rhuv lawm no ces tu tu kuv siab ces kuv lawm ncaj lawm na. Ho yog hais tias tsob xyoob no ciaj tau tsheej tsob thiab tsob xyoob no cia li los txawm ua ib tsob lawm no ces kuv chim siab heev ces kuv tuag ces kuv yuav mus ua ib tug dab los mus tshoov siab rau peb Hmoob txhua txhua tus poj niam lawv txhua txhua txij nkawm, es kom lwm hnub lawv tus poj niam khiav mus yuav lwm tus txiv thiab es kom lawv mob mob siab ib yam nkaus li kuv thiab no na. Mas nej nyob es yog hais tias kuv tuag lawm no ces nej muab tsob xyoob no coj mus cog rau saum kuv lub qaum ntxa no na. Ces nws thiaj li tau hais li no, ces nws chim chim siab ces vim rau qhov tias nws chim hais tias nws tus me hluas nraug los tseem tuaj txeeb thiab tseem tsis pab hais nws tus poj niam thiab. Ces nws thiaj chim siab rau tus hluas nraug heev, ces nws thiaj hais tias yuav los ua ib tug dab li ntawd es los tshoov cov poj niam lub siab kom poj niam mus yuav lwm tus es kom tus txiv mob mob siab ib yam li nws no na. Ces nws thiaj tau hais lo no, ces ua cas nws txawm cia li tuag lawm tiag tiag li ntag. Thaum nws tuag tag ces niam thiab txiv thiaj li coj mus faus li qhov nws hais ntawd, thiaj li muab lub niag pob xyoob coj mus cog kiag rau saum nws lub qaum ntxa tau li ib lub hlis. Ob, thaum no lawv mus xyuas ua cas tsob xyoob tseem cia li tuaj ob tug kaus ntxiv. Ces lawv txawm cia li kav liam thiab, ces nyob nyob ces tsob niag xyoob ntawd txawm cia li loj hlob tsheej tsob rau saum lub ntxa lauj. Ces tsob niag xyoob cia li huam huam ua ib niag tsob loj loj lawm lauj no na. Ces nws thiaj li mus, ces ntshe nws thiaj li mus ua ib tug nywj los yog ua ib tug dab los mus tshoov siab rau tej txij nkawm no na. Ces nyob rau peb Hmoob lub neej tam sim no es twb tshwm sim muaj niaj hnub no los yeej tseem muaj na. Mas nws yeej hais tias kom nws tuag es yog tias muab tsob xyoob cog li ntawd ciaj lawm no ces nws yuav mus ua ib tug dab los tshoov siab rau cov poj niam. Mas kom yog hais tias tus poj niam khiav mus tham lwm tus mas yog tus txiv tsis hlub thiab tus txiv tsis zoo, los yog tus poj niam tsis zoo es thiaj li tau khiav mus yuav lwm leej lwm tus no na. Mas yog li no peb Hmoob thiaj li pheej muaj tej teeb meem no, mas yog thaum ub muaj zaj dab neeg zoo li no. Ces ntshe tus txiv ntawd nws chim chim siab ces nws thiaj tuag, ces nws thiaj li mus ua ib tug nywj li nws hais ntawd lawm no na. Ces nim no xyoob thiaj li ua ib tsob huam huam loj loj li ntawd no na. Ces xyoob ces nyob rau pob zeb pob tsuas los yog txawm muaj xyoob ces xyoob yeej huam yeej loj, nyob rau av zoo los xyoob yeej zoo li ntawd. Tsis tag li ntawd los nyob rau peb Hmoob es pheej muaj tej teeb meem ntawd, sawv daws tsis paub ces sawv daws xav hais tias yog poj niam siab phem tsis zoo no, tab sis nyob rau thaum ub yeej muaj zaj dab neeg ntawd los. Ces yog leej twg tsis txawj caiv thiab yog tsis paub txog zaj dab neeg ntawm no no ces lawv yuav tsis txawj hwm lawv lub neej no na. Ces thiaj li pheej raug cov uas dab tshoov siab es twb muaj txiv los txawm pheej mus tham lwm tus hluas nraug los yog khiav mus caum lwm tus yuav lwm tus no mas yog thaum ub muaj zaj dab neeg chim siab zoo li no mas nws tus txiv thiaj li tau hais li ntawd cog tseg thiaj li muaj zaj dab neeg los mus ua qauv li ntawd cia. Mas peb Hmoob thiaj li tshwm sim muaj tej teeb meem ntawd mas yog thaum ub zoo li ntawd lawm no na. Mas zaj dab neeg muab coj los tham xaus li no xwb peb tsoom niam tsoom txiv. Ua tsaug rau nej cov me phooj ywg nej pab pab txhawb nqa nyob rau kuv thiab. Es yog li ntawd peb mam mus sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no nawb mog.